Today we are making Paint. paint with okra. Ayan. What letter? Oh! Letter O. Ayan. What will you do now? Start! Ano itong kutsilyo, Kid? Sandali. Kailangan pa natin yung ano. Yan namin ko si Biden. Ayan. I-ano muna natin to. Make half. Ayan. No, don't use this. Just use this instead of brush. So what you will do, this one, Let's dip, get some water and then and cover the it. color. I use this. You color. I will choose cover. What color do you want for letter O? Mm, No need this paint. Just this one. I Ganyan think. mo. Okay. Sige. Cover Yung isa- orange. Yan. Sige pa. Yan. Press too much. More. Wala pa. Sige, pag may color orange na. Sige pa. Wala pa? Oo. Ready na? Ani. Dadani. Oh. Sandali. You know what to do? Yeah. Kumakapit. Stop Tuloy sa it. gusto mo. Mommy water. Oo, isa lang. Hop. Isa pa. Mommy walk. Mami! Imiyak ka kanyan. Imiyak ka kanyan. Alime. Just press too much. Na. Press like this. Oh. Put here. And this. Sandali. Ganyan, oh. Ayan, oh. Hop. Wait. Ayan. Kulang pa. Konti. O, sige pa. Aliktan mo malati. Siguro tang kabangal. Sakto yan mo. Ha? Oh. Ba. Yan. Oh. Another color naman. Mimi. Okay. O yan. Dito. Yung bandaw mo. Time to wash it. Oo. You wash it muna. Picture mo. Mommy, I wrong. What color naman? Tara yung tissue. Oh. Daddy, I will. Yung too much water po. Yan. Oh. What color naman? Color yellow. Some water. Green. Yan. What color I like? It's okay. What color? Green. Okay, green. Mommy, my water. You want some water? Yeah. Kuya, give me na. You want? Something clean. Here you go. And that. No. And that. And this. Kaya, I want that. Dapat lang kuya pa. Uy. Kaya. Na ano? Cappuccino ba? That. Tara yung man. I have one. Ali, iyama kay. Iyama. Mama, I want. Tinan mo. No, put water. Sige pa, meron pa. Doon pa, oh. Magtawag kang Jujen mo. Kaya bimakay. Later. That's my paint. Mauna muna sa kulo. May Nice muna. na. Hiligan ko lang. Pasakay ba nito? Love it. Oh. Yan, dito. Sa tabi ng orange. Slowly, ha? Press too much. Yan. Ay! Basta. Yan. Ito ko na. Balaman mo. Oh, punasan mo dito kasi. Ito na lang gamitin mo. Ito na lang. Kay ko. Sujanta. Oh. In what color? Itong pag-stamp kasi nandun yung K. Oh. Any. Dada, no it. The mother used that brush and she cover. I need the brush.
Hindi, wag mo nang gamitin yan. Mag-diarrhea ka na lang dito. Ito na lang, color, next color. Ang color. Fine. Yellow. Ay, tingnan mo yung kay ano, ang ganda niya. Oh, tingnan mo. Sino yung ginawa ka? Oh, yan. EAC. Yung ginawa ka din? Oh, ayan, yung kaya. Juliet, Mali siya can I gawin. parang? No, this. No, kito dyan to. Ito na yung ano. Ang ganda, oh. Hindi ganyan kasi. Yan mo. Ganyan, oh. Sige pa. Ganyan mo, ganyan. Oh. Yan. Press too much, no? Oh, ganyan. Oh, di ba? Hindi, Isang once beses lang, lang. once lang. Tama. Once lang. Ini sasabay yan. Gatay niya, basa ka na. Manuksay niya. Parang kayo manuksay. Once lang, ganyan, oh. Press. Yung basa o the Like this lang, like this. Oh. Look. Oh, you press it. You press. Isa lang, isa. One lang, dito. So, green. Ay, doon sa yellow. Ipatong mo sa yellow. Ayan, oh. Wait. Yan. Ganyan, oh, di ba? Oh. Press mo siya long. Long press. Oh, Green pa, isa pang green. oh, isang pang green. Daiwa. Long press mo siya. Hindi ganyan yan, ganyan lang. Dyan. Sa tabi ng green. Wait. Oh, Okay, di ba? Oh, pink niyan, pink. Pink. Dapat ang matingkad kulay. O, tapos punas mo siya dito. Punas mo muna. That's enough na. Oh, meron pa. Ganyan lang yan, oh, ganyan. Oh, see? Oh, Daiwa. ganyan. Oh. Look, oh. Tapos long press. Yan, may pagano. Pink. Long press mo siya. Yan, press down. Doon sa tabi Oh. ng green, ha? Pink. Isa lang. Tama na yan. Isa pa. Diba? Ang ganda niya. Tingnan mo, oh, long Oo. press lang siya. Isa pa. Isang beses lang. Yan. Oh, diba? Cover po. I picture you. Do not get a parang. No. Picture mo. Do not Robby. I rub. Itong bun... Oh, Picture mo na. Ken yan, side. Mami, side. Yan, Ken. Makwaya lupa. Yeah. Gina, what lupo ka color? na. Sit down. You sit down. Ayan, di na press na? O, yan. Bilis Sige na. na. parang. No need. Just this. I want to bend this. O, sige na. Matagal. Matagal Yan, na. press lang ganyan, no? Hindi. Ay, Kuya naman? hindi pwede yan. Using yung ano lang. That's mine. Your classmate using ano lang, okra. No need You this. press like this. Look, oh, it's beautiful. I wanna watch you then. Sige na. What color naman? Blue. Blue. Don't use white. Konting Ah. water lang. Konting water lang. Para hindi siya magano. Konting water lang. Ganyan. Oh. Tapos, long press. Ganyan. Long press. Tingnan mo muna. O, yan Ayan. na. Press once. Only Alis once. ka dyan, Jujin! Okay. Hey! Meron pa. Isa pa. Doon pa. Long press lang na. Long press. Oh, Daddy. Sa tabi Oh. niya. Hindi naman tabi, oh. Again. Don't put more water kasi. Sige. Yan. Sa tabi niya. May ulitan. Sa tabi niya. Next. Next. Dito, oh. Dito. Yan, ganyan oh. Look, it's Tingnan ganda. what happened here, oh. Don't put more Sige, water. banlaw. Punas mo muna dito. Punas. Oh. Daddy, Tapos Ali, konting kaya water kaya. lang. Daddy, Mimi. Yeah, let's cut naman. Konti lang. Ayun oh, kasi small siya dun. Cut niya kaya. Ano, Daddy? Yan, Cut na lang pala niya. Yan. Ano? No need water kasi basa na yan. Next color. This color. Orange. Orange. Dahil matangkad kulay. Orange. Orange. Long press. Eugene. Mamaya ka na. Mamaya. Tingnan mo muna. Sige pa. Wala, konti lang, oh. Long press Tingnan ka. mo muna bago may press. Meron pa. Konti pa. Wag mo nang balawan. Huwag mong banlaban nga. Ay, Jiden. Yan naman. Ganyan lang siya, oh. Ganyan, oh. Ganyan. Tapos tingnan mo muna.
Oh, tingnan mo yan. Tingnan mo. Ayan, pwede na yan. Tingnan mo. Kaya na yan. Okay, and her. Okay, ito, sa tabi. See that? Isa lang. Daddy, what? Isa pa. Ulitin mo. No! Oh, yan. Yan, pwede na. Sa tabi. Abi Sa na. tabi! Wala nang nagubra. Sa tabi, tabi. Tabi, tabi. Dikit mo. Hindi yung lokta-lokta. O, tama na. O, what happened? Ang dumi? Aw. Tingnan mo, ganyan lang. Oh, look at that. Oh. Tingnan mo, what happened? O, next color. O, orange pa. O, isa pang orange. Huwag na, ibang kulay naman. Banlaw muna, banlaw. Red, red. Ganyanin mo lang siya, Gigi, no? Mama, red. Oh. Ganyan siya, oh. Oh. Isishake mo lang siya ganyan. Isishake mo lang siya Don't ganyan. like that. Ganyan, o. Ganyan. Shake Ganyan. lang, shake, shake, shake like that. Oh, O, tingnan mo muna. Oh. Ano yung Shake, ito shake, niya? shake lang ganyan. Jaden, oh. Shake, shake lang ganyan, oh. Eh, may pabalik yung fan. Battery man isa. Number 2 niya. Number 3. Tingnan ko. Oh, di ba? Sa kabila naman. Baho? Ulitin mo. Huli mo na. Didi na dyan. Konti lang. O yan, tama na. Banlaw. Mas mo. Oh, shake, shake lang ganyan. Yellow, yellow. Diba? Shake, shake mo lang. Shake, shake. Hindi, shake, shake mo lang. Don't hard press. Shake, shake. Oh, tama na. Gamitin mo yung paa mo. Ganyan, no? Hawakan mo yung ganyan. Hawakan mo yung ganyan. Ito. Gawa ko yung ganyan. Yan, ganyan. Yan, oh. Press na. Sa tabi, sa tabi. Isa pa. Isa pa doon. Ulitin mo. Shake, shake mo lang. Ayun, may ban. Hmm? Yellow yan, di ba? Oh, sa tabi niya. Oh, yan. Tita pa. Hindi, may tutol na. Tita. Pasok ko. Yan. Huwag mong pa-press, Jaden na. Ganyan lang siya, oh. Yan, tingnan yung kawis ko. Oh, ganyan, oh. Iikot mo lang siya ganun, Jaden. Jaden, look at mommy, oh. Shake, ikot mo lang siya, oh. Oh, yan na. Tignan mo. That's enough na. Oh, tita pa. Okay, ito naman. Wait, daddy. Oh. Ah, Orange, rainbow. orange. No, orange muna. Orange muna. Banlaw mo muna, banlaw. Eh, gusto ko Ano, pwede rainbow. pang blue, meto. Oh, blue. Oh, dito, blue. Oh, tama na. Tama Yan, na. Sige. Oh, tama na. Yan, ganyan, no? O, banlaw. Alam mo na. Oh, Shake, shake mo lang. bago ka ba ako? Oh. Tawa ko ganyan kasi alis yan. Sa tabi. Yan. Up. Yan. O, next. Yan, ganyan lang. Banlaw, may mga kulay. Alwaya kulay, oh. Suya ka na. Masuya ko na. Combine niya. Hmm. Oh. Hmm. Oh. Yan na, ah. Ng color. Daddy, may na, daddy. Pink. Ari, may kanyan. Dapat patagdan mo. Oh. Yan, may ba? Pink. Green. Oh. Shake, shake mo. Sa green lang, ha? Doon mo lang siya shake. Oh, yan. Tama na. Basta tagdol. Mama, daddy. Bye-bye. Eh? Huwag mo kasing paka-press Jaden. Ganyan lang Ayun, siya, oh. Oh, oh. Ulitan mo nito. Oh, ulitin mo. Hindi ka na mangulit kasi ito. Sandali. Sige. I miss you. Oh. Isa Oh. pang green, isa pang green. Isa pang green. Daddy, walk. Tingnan mo yung line niya, ha? Baka maghumiwalay. Mas sobrang malayo. Sige. Yan. Sexy. More pa. Yan. Oh, next color, banlaw.
Banlaw, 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 banlaw. Ano ba? Wow. Wash. Oh, punas. Meron Calvin? Sige, punas na. Yan. Oh, what color now? Yellow. Try yellow. Sandali, mami. Put a little bit water. Kasi yung yellow na, may kulay ng iba eh. Punas. It's right now. Oh, yellow, yan. And Ikot-ikot. yellow. Sige pa, meron pa, more pa. Oh, next. Hawakan mo para di naalis. O yan, sige, press. Doon sa line ha, magkadikit. Yan, press mo, press mo. Press. Yan, tama na, o, dikit na. O, sige. Gamitin mo yung kamay mo kasi sumasama. Yan, o, press. Alright. Buwas na. At punas. Tama na, tama na. Banaw. Tara, I can't hear. Sa pamban. Ali, punas. Yan, tama na. Ayan, next color. Pink. Daddy, tissue. You press once lang, tapos sausaw ulit. Daddy, tissue. O, ganun mag-tissue. Ay, kailangan ganun. Oh, press once. Mami, daddy. Sandali, O, sandali. isa lang. O, dikit ulit. Ay, sa ano din. Wait, o, doon ulit. Oh. O, di ba ang ganda? O, sige. Dikit. Up. Yan. Banlaw. Oh. Bakit tayo yun? Eh, may yung cellphone mo, straight may makanya kasi makanya mo. O kasi long kain eh. Na? Baka... Red. What's Red, your... red. Ito si Boy. Iwi mo na diretso na yung kalapit din eh. Maka-zoom niya. Ay, mag-adjust ka siyempre. Ma-adjust. Makuha kayo kasi. Ah, makusur niya, makuha ko. Huwag nga. Kung yan yung makuha ko. Up. Ah! Ulit mo doon. Bulisak yan kaya. Ang ganda, oh. So. Di ba sabi ko, isang press lang? Wala yung... Ang ganda na oh. O yan, isa lang bias. Si Yan. Mami ba? Ganda na. Yan. Up, yan. O, see? O, black. Banlaw. O, punas. Sige, banlaw. Punas. Punasan mo pa punas mo. Oh, may pink pa. Ay, alisin natin pa. Kina. Oh, And we got both. black na. Sa black na. Yan. Isang bias na dito, tapos lagyan ulit ng ano. Ikaw. Okay, lagyan natin ng ink. Oh. Ano, Daddy? Okay. Huwag mo na lagyan tubig. Huwag mo na lagyan ng tubig. Ayan. So, mo na. Oh. Tama na. Dikit mo. Make back Oh, pa. sige, doon pa. Huwag ulitin. Oh, dikit. Yan. Oh, next. Banlaw. Palisin na natin to. Wala kami yung chili ganyan. White. White. Ay, hindi pwedeng. Sige, you try white. Ay hindi, pangit siya. Ah, walang white. Walang white. Diba ito? Green muna, green. Pabala na yung white. Let's try yung white. Diba ito? Cute. Sige, more. Kasi ano yan, kulay white eh. Dapat more. Yak. Sige, more. Yak, Daddy. Puma dito po. Sige pa. Lulu. Ayan. Try mo nga isa. Isang bias lang ha. Yan
Ay, hindi pwedeng white. Maganda, Daddy. Hindi pwedeng white. Meron. Meron. Hindi naman nalata. Ayun. Hindi pwedeng white. Ibang kulay na lang. Dapat matingkad. Oo. Yung ano, Green. orange. Eh, maliliit ang orange na. Daddy, tired ako. Ay, konti na lang. Yan. Oh. Ito na lang, oh. Dalawa na lang. Amina. Ami, kuya. Patungan mo yung white. Yung white, make it orange. And this, and this, Yung kanina. and this. Oh. Orange plus what? You see? Pink. See. Oh. Sige, put. Ami, No. Yung white. Patungan mo yung white. O, hindi makita. Sige pa, doon. Yung isa. Yan. Oh. Yan yung use. Dapat idikit mo doon, no? Tignan mo, magkaiwalay. O, banlaw mo. Bisa mo, dalawa na lang. Banlaw. Wash. Oh, punas. More, punas pa. Oh, sige, banlaw. natin. Oh, green. Last na lang yan, last na lang. Sige pa, isa lang bias lang. Yan, isang bias lang, dikit na. O, isang bias lang. Hindi naman. Hop. Oh, wala pa, dikit. Again, dikit. More. Kuitas na. Kailan mo muna kasi kung kulang pa. Tira, punas Sige na pa. ang water. Sige pa. Oh. Ulitin mo yun, ulitin. Isa lang bias lang. More. Oh. Yan. Nice. Wow. Sige, tignan ko picture. One. Kuya, Nina. kamo Jujan. Sanda. Hindi, kahit ganyan lang. Ganyan lang. Oh, tingin ka dito sa camera na. Nina. Kuya. Daddy.